ХӀара болх ас болийна, где-то начало 80-х годехь болийна, школехь вара со иза хенахь, училище яьккхина веана, педучилище яьккхина. ТӀаккха эцу берах кружокехь бераш хӀара йийца, юьйцуш, иштта гойтуш цхьацца белхаш иза бинарш гина, тӀаккха цара заинтересоваться дина. Иза бераш бан болийна суна хӀара болх. ТӀаккха республиканскехь первый меттигаш баьхна, шозза, кхузза баьккхина первый меттигаш школо. ТӀаккха юха Москва, ВДНХ СССР йолуш эццахь выставить дира, среди профессионально-технических училищ бира оха болх выставить. Эццахь сан шина ученико золотой еара, суна серебряный медаль елира. ТӀаккха эцу шарахь отличник народного образования, старший учитель званеш елира. Хьан болабелла хӀара тӀаккха вай тӀом болабелча, темаш болабелча, хӀара уьш цхьа а цхьа бераш школехь, хӀунда бала болуш стаг вац, тӀаккха ас Ӏадбитира. Юха хӀинца цхьа ши-кхо шо хан ю хӀара ас по новой схьайийша хӀара болх болийна. Йина йинарг цуьнах самукъа а долуш. ХӀара ас основной лелош ерг екъаелла сухостой ю. Башхо яц цунна дечиг, алхьамца дечиг, тай дечиг ю, попо ю. ТӀаккха липа ю, например, орех ю, хӀу ю. Уьш разный ю. Ну, желательно лелош ерг сухостой лело еза. Цо трескаться ца до, лелха ца лелха дечиг цул тӀаьхьа. ТӀаккха иштта, самукъа а долуш, сайна беш ву-кх аса хӀинца. ХӀара кегийна шех хало ду. ХӀорш е мичара юха пано, хӀара е хӀунда волавелира, Ставрополе баьхкина гӀазкхий бара хӀокху. Цара национальный сувенираш езара шайна аьлла. ТӀаккха царна эццахь аса яйина, дуьххьара цаьрга яийтира уьш. Эццахь дӀаволавелла ву хӀара, юха дӀаволавелла ву хӀара. Шара болх беш йолу инструменташ аса сайн куьйга еш ю, сайн куьйгана удобно ерг. ХӀара хӀора дечкана шен-шен инструмент еза. Айса еш ю, оьцуш ерг кӀезиг ю. Уггар суна хазахеташ белла белхаш хӀара бӀаьвнаш ю вай исторически. ХӀара тӀаккха суна вон лаьа аса еш йолу хӀума просто дӀа а хӀоттийна, буьйриг дӀахӀоттийна, и гайта ца лаьа суна. Суна полезный хӀума хила еза. Къолам чу билла, ручка чу йилла. Иштта цуьнан и маьӀна эс тӀера дӀадолийна ду-кх аса хӀинца. Любой хӀума хӀара хьаэцна чу хӀума йиллаш ю. Полезный йоцуш буьйриг, тахана кхаъ кӀорде а кхоьссина дӀаяхийти. ХӀара хӀинца выставить йина а яц, аса хьалха школехь волчу хенахь выставить йора оха, Горькехь а хилла тхо, Воронежехь а хилла тхо выставкаш. Эццера призовой меттигаш беана оха. ХӀокху. Оцу цӀагӀолла йина яц выставкаш. ХӀара белхаш, аса беш болу белхаш, бохка цель я яц сан, Иштта хазахетачунна, самукъа долчунна, муьлххачунна хьо самукъа а ца до, цхьаболчарна хазахета, цхьаболчарна ца хета. Хазахетачунна лало ас. И ду-кх ас лелош дерг. БӀаьв еш ас хилча, примерно суна ши-кхо де минимум деза. ХӀара гуьйриг кара а йина, хьаеанчул тӀаьхьа хӀара обработка ян волу аьлча, со кхо-диъ де деза. ХӀара кегий хӀума ша, круш санна йолу хӀума ша, къоло хӀума чийла йохуш, ручка чийла, къолам чу бийла, хӀорш дийнахь волу со дийнахь. ТӀаккха нагахь санна цхьатерра белхаш балахь, а, тӀаккха шиъ ялур ю, кхоъ ялур ю, нуккха ялур яц. ХӀара белхаш дӀара бита дагахь ма вац, сайх самукъа долу, сан нерваш успокаивать до. Со, сайн корта лаза ма баьлла, давление хьа ма яьлла, мастерской чу виде, тӀехь. Пхьол дешарш кегош Ӏа со, сайх самукъа долу хӀара. ХӀара бича со вообще чу кхетта Ӏийр ву телевизорехь веш хи сан ма дац. ХӀара болх бан со Ӏемина, суна бакъдерг аьлча, жима волчу хенахь кино гинера, гуьйригех цхьа хӀума еш цхьа жима кӀант. И где-то пятый классехь волуш, иштта дара, эццера дуьйна дӀа хазбелла, баболин вукхара белхаш. Цхьацца кегамерса хӀумаш йора аса, но выставкаш еш и тайпа хӀума ца лелийнера аса. Юха школе нисвелча, тӀаккха нахана самукъадала долийча вуьйр аса хӀара белхаш. КӀант ву сан шиъ. Иш кхин лелийна хьалаьцна дӀабоьлхуш бу кхин говзалла. КӀентан кӀант ву-кх сан, улле лелхаш, дада, соьга а байтахьа бохуш, кхин хӀара болх беш стаг вац тхан доьзалехь.